yakni orang-orang yang masuk surga tanpa hisab tanpa adab adalah orang-orang yang benar-benar bertauhid, benar-benar tauhidnya murni, bersih, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala sepenuh-penuhnya. Ya benar-benar bertawakal sampai-sampai apa sampai-sampai njaluk disuwuke gak gelem. Jadi wong-wong sing gak njaluk disuwuk ning gone wong liya iku termasuk untuk kategori masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Mulane kita meskipun saiki misalnya isek biasa njaluk disuwuk, suatu saat nanti kita harus tetap berubah nggih. Harus berubah, aja njaluk disuwuk wong nyuwuk awake dhewe, ndonga njaluk ning ngene Allah dhewe. Ben apa? Ketika kita meninggal nanti kita sudah terbebaskan dari ketergantungan kepada makhluk, kepada orang lain, yakni kita hanya tergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berdoa saja kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Nek diijabahi doane alhamdulillah iku karunia dari Allah Subhanahu. Nek gak diijabahi iku jenenge ujian. Mergo apa disuwung liya padha wae kadang diijabahi kadang mboten sami mawon. Mulane sampean gak usah bergantung wah nek gak disuwuk Mbah Jalak misalnya. Oh iku berarti sampean sedikit banyak masih bergantung kepada orang lain sehingga tauhidnya kurang kuat. Ya, jadi wong-wong sing masuk surga tanpa hisab tanpa adab tauhidnya kuat, makanya bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, gak njaluk apa gak njaluk diruqyah, yakni gak njaluk disuwuk nggih. Ambek apa nih? Gak njaluk diobati mbek kai apa? Besi panas. Tapi gak besi panas biasa, besi panas nek kai zaman orang-orang dulu itu besi panas yang juga pakai suwuk. Ya jadi wonge duwe suwuk, duwe ilmu nggih, ilmu cara Jawa enek kadang diarani ilmu gembolo geni, dadi wong kira-kira dicos gak krasa panas kan ngono. Dicos gak krasa panas, panas wong ora wani berobat, Pak. Dicos gak krasa panas. Mulane tukang kek iki memang dekne memang ngecos wonge dicos gak panas tapi penyakitnya mari. Ya. Mergo iku ana ilmune. Mulane iku termasuk sesuatu yang menjadikan tidak bisa masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Ketika kita bertobat dan kita hindari selanjutnya sehingga kita meninggal nanti sudah tidak seperti itu. Dan juga orang-orang yang tidak bertatoyur, yakni bergantung kepada alamat tanda-tanda alam nggih, bergantung ana ula liwat nggih apa ana ula liwat terus gak wani budal ning pasar misalnya apa budal ning pasar ana ula liwat balik iku dekne termasuk tidak bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, tawakale berkurang, tauhidnya terlukai, tauhidnya ternodai. Mulane gak iso masuk surga tanpa hisab tanpa adab. Nah kita berdoa semoga termasuk yang ngaji di sini atau yang mendengarkan kajian ini besok ketika menjelang meninggal sedikit demi sedikit hilang kesyirikan, hilang apa itu bergantung kepada selain Allah sehingga masuk surga tanpa hisab tanpa adab kan ngono. Iya karena apa kita tetap harus belajar terus Pak, karena kesyirikan itu nek gak belajar gak ngerti Pak. Mergo syirik iku ana syirik jali, ya syirik jali iki syirik sing jelas. Terus ana syirik khafi, syirik sing samar. Terus ana syirik akbar, syirik gede, ana syirik asghar, syirik sing cilik. Ya, sing didakwahna Rasulullah SAW pertama itu syirik akbar. Engko terus bertahap sedikit demi sedikit akhirnya syirik asghar pun diajarkan oleh Rasulullah SAW. Mulane sahabat-sahabat Nabi di awal-awal dakwah Rasulullah itu masih melakukan syirik asghar masih, tapi syirik akbar sudah dihilangkan oleh Rasulullah SAW. Sedikit demi sedikit sahabat Nabi sendiri selama 13 tahun ditambah 8 tahun 13 tahun ditambah beberapa tahun ning Madinah itu masih melakukan syirik asghar. Termasuk syirik asghar sing khafi sing samar iku ucapan, Pak. Cara ning kene munggo cara gak mbok tulungi Pak, aku gak slamet. Iku termasuk ucapan kesyirikan, Pak. Samar toh? Samar. Aku munggo gak mbok tulungi Pak, gak slamet. Ngono iku termasuk ucapan kesyirikan asline. Iku diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir apa dakwah di Madinah. Kata-kata bersandar slamet ning gone wong liya iku termasuk ucapan kesyirikan meskipun hatinya merasa ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk syirik asghar engko. Mulane awake gak ngono, alhamdulillah ditolong Allah engko, berkat bantuannya sampai nek ngono masih boleh. Karena apa uga kok misalnya aku monggo gak tulungi, wah gak selamat tenan Pak. Gak ngono memang iku jatah wis selamat, gak ditulungi wong kuwi tetep selamat. Bahkan kadang-kadang misalnya apa ditabrak motor ternyata dorong karo wong liya, wah selamat akhirnya gak sido ditabrak. Seandainya gak ana wong kumang, Allah iso nyelametno dengan cara yang lain, itu hanya sebab saja. Mulane gak boleh menyandarkan nikmat kepada makhluk. Iku masuk kategori syirik asghar mungkin.
Mulane bahaya nggih. Mboten ngertos nek mboten ngaji mungkin teng kitab tauhid itu sampai akhirnya dibahas mulai dari syirik akbar yang awal-awal sampai nanti syirik asghar, syirik khafi, syirik yang samar. Mulane kita berharap dengan ngaji terus ini nanti kita bisa masuk surga tanpa hisab, tanpa adab. Itu harapan besar kita nggih. Kita harus berharap besar karena apa? Karena banyak nggih Pak nggih. Akeh nggih sing masuk surga tanpa hisab, tanpa adab kemarin nggih. Piro? 70.000 orang nggih, setiap 1.000 membawa 70.000 lagi. Ditambah 3 genggaman dari genggaman Allah Subhanahu wa taala. Kowe roh sapiro akeh? Tidak terbatas. Bisa jadi semuanya umat Islam itu bisa jadi masuk surga tanpa hisab tanpa adab kecuali yang tidak mau saja. Yakni yang tidak mau mengikuti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam dan mereka-mereka yang memang berharap mampir-mampir neraka kondisi lah niku kan ngoten iki. Tapi nek sing kita berharap masuk surga tanpa hisab tanpa adab, insyaallah nanti kita akan mendapatkan itu dengan jalan yang meskipun tidak dengan jalan barisan yang pertama. Yakni sing tauhidnya benar-benar kuat 70.000 orang itu barisan pertama itu. Terus membawa yang lain, membawa yang lain terus lagi diimboi karo Allah Subhanahu wa taala. Kita berharap optimis wae lah, kita husnudzon sampai Allah Subhanahu wa taala, tapi yo dengan berusaha yo ngaji, yo ibadah kan ngoten Bang nggih. Ojo kok berharap tok kan ngoten nggih. Tapi berharap harus ada imbangane.